All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. Yes, I tell una say we go dey talk about better, better things now. Yes, dey talk about investment on real estate, money, money, housing, spending, buying. Which one you go do? How the matter take be? What is best for you to do? Whether you go buy house or you go buy land, come build house on top. The conversations dey there. And yes, we get some kind better people wey join us inside studio this morning to discuss this thing. They get better advice for you o. Hey, hey, make you listen. I would advise you to carry your pen and paper. Put things ready to write things down. Get information wey you need to know. Oga Damilare Oshokoya, wey be the CEO of Realvest.ng, im dey here to tell us this matter as e be. Oga Dari, how far na? Good morning. How you dey? You see, anytime I dey see real estate people, they dey package, money dey. Na how you dey do am like that? Na how they do am like that. I like that. I like that. So before we enter the matter sharply, we be enter street, go ask people this question. Okay. So make we see wetin people talk for street, and we'll come back. We'll go talk to Oga Damilare wey dey with me inside studio. Oya, make we check am out. I prefer to buy a land direct and to buy a house direct rather than buying a land, going through all those stress. I go like buy my land and build my house. I prefer to buy house. For me, I will like to buy a house. I prefer to buy and build, actually. I like buy the land, build the house myself. If I can afford buying a building outrightly, I'd rather do that. I would like to buy land to build by myself. One thing I want to do is to buy a land and build it. Yeah, I go like buy land o, no, build house for where? I like buy land o, build house for myself. Because somebody is there already, they've done it already. So I don't need to stress myself if the money is there. I get my property and just move in. Because I go build to my taste, and I fit buy the kind of land I want wey go accommodate the structure I wan put inside. Buying house will make it easy. You don't need to stress yourself of land issue again. You just look for your taste and move in. So I prefer buying a house, a well-built and furnished. I think that one is good for me. Because I can build it to my taste, I can monitor things properly. Because I get my own taste. Everybody, wetin the person wan build for me fit different from wetin I want. Because I don't afford that type of money where they tell somebody to go and buy a house of 50 million. I don't have that type of money. Ah, Banana dey there o, Lekki dey there o. Ah, ah, I should be part of them now. I've been having Lekki for mind. If I get land for Lekki, I'll be okay. Anywhere I get a choice of mine, so I think I will be fine in Lagos. Gbagada. I would rather prefer to buy land on the mainland. For Badagry, sir. If you want to buy a property in Banana Island, I think the minimum in Banana Island, we'll be talking of 200 million. Virgin land for Lekki start from like 5 million, 3 million and the upward. Like, seriously, how much? I don't know, but presently there's one I used to see that they post. You will see the one of 2 point something million, some will say 1 point something million. So can even tell you that you pay instrumentally, but I don't know. I don't know for that area o. But I know around the island, Lekki side, I know it's millions. No, I never get, but the only story I dey hear. Long though, but I've heard about something like that. Well, I've gotten the experience like how many times, my brother, my sister. So before you know it, they will take us to court, and before you know it, it's either they will say they will be refunding us money monthly or so. I think buying of house is more better. When my daddy buy land that time, one person come dey follow am dey drag the land. They say no be him get the land. When he wan start to develop the land, he come get to go carry the matter go court because he get papers for the land. So that one na one of the issues wey come dey. Ah, they go give us another land. Dem sell that land for that person, and the person don't have money to develop am in time. Before the person know, they don sell am for another person. That one is applicable. It's an experience. It's a daily occurrence. They go give guarantee say all this omolile, nothing go happen. You understand? Your land go dey. But get some of them, if you go buy wuruwuru land, baba, na you or your wow. Sometimes it come like that because there are some people who buy land, and after they buy land, it comes a problem. But you know, oftentimes is not common so much in this very particular place, Mowo. Okay. Thank you to Reverse.com. Reverse. Ah, una do well, una do well, una do well. Ah, one thing fit me o. E be like say me sef I don buy land like this. All right, una don hear am. We enter street, go ask people which one they go like do, whether to buy house or to buy land, come build house on top. Plenty people get their own different reservations about the matter. But Oga Damilare, you na expert for this matter. Na you know as e dey be. Make we even start to get that conversation. Buying house or buying land to build house, which one you go talk say dey favour people pass, or which one you go talk say be the good way to go if we start from there? We don hear wetin people dey talk for street. Yes, sir. This morning. I go advise say na to buy house. Okay, okay. E go help you reduce plenty, plenty problem wey dey inside land, especially for Lagos. We don talk about one wey say na you go buy the land, but you no know say na four other people dey on top. Dey on top that same land. When you bring cement, another person go bring block. All of you come meet there. You come dey argue, who sell land for you? Who sell land for you? Who sell land for me? So, na true. Na to build house. Make you buy house. If you see house wey dey okay for you, maybe na two bedroom or three bedroom, in a location wey fit you and your family as you dey plan am, just buy that one, make all those stress go away. You know, because documentation, everything go, they go do all those things already for you. But a lot of people still dey talk say they go rather like to buy land so that they go fit build house of their choice on top. Wetin you fit say about that matter wey they talk? You know say all these things wey about house, you know say na there's some house dey wey they don dey for long. Yes. And then people's taste dey change. Yes. As we dey move, taste dey change. You fit still rework on the house. Okay. Right? So people fit buy land, and then make you build them according to your taste. But the kind of houses wey we dey see these days, right? Na house wey say you fit refurbish yourself even like after 5 years. Yes. So you fit just buy house wey be like two bedroom and three bedroom, and you feel like say maybe you wan move swimming pool to your parlor. Yeah, you fit still, You fit still do am. You still do am for yourself. Dey swim from parlor to living room. To living room. Anyway, wey you wan do am, do am that way. So at least you still say, okay, person fit still buy house, take change am to the way you want make am to be. Yeah. It's not necessary that you go start from scratch. Yeah. So your own advice, make we no dey look at starting from that land matter totally. The issue wey dey there plenty o. From the bricklayer, the carpenter, when you start, you don become engineer yourself o. Ah. Many people dey, you know many people wey dey abroad wey go dey send money to family members, make dem Make dem build house, yeah. When dem come, na bathroom dem go see. And they go dey send them pictures, say we dey build for you. We dey build, yeah. Eh? They show them, say, "Ah, we don do roof, we don do this." Yeah. When they come, say, maybe say, make dem help them do four bedroom duplex. He go see say na only bedroom. They just put door for the bedroom for am, say, "Na your house be this." Wahala. Yeah. So now these are some of the issues wey we dey face for the country, and a lot of people been talking for that vox pop wey we go do for outside. People dey fear. Say sometimes you go don start some kind building, and boys go just show, say, "Ah, oga, you never pay o, you never do wetin you suppose do." You never settle. All those kind of conversations dey dey. So that's why most times people dey advise say people dey enter better real estate companies wey sabi the movement. Yeah. Because all that, "Na my guy, na my guy, make I come buy." E no dey good. E no dey good because things fit change. E fit change, So make we look at Realvest now. Wetin una dey do? How una dey take dey help dey curtail these issues wey most of these people speak on top screen so? Okay, so now wetin we dey do for our company be this for, and our plan na be say to help people, especially people wey dey work hard for place like Lagos like this. Say, you know, say to own house, say na you go need plenty. You hear that man, he talk say he no get 50 million. He no get, yes. He talk am say he no get. Vex, he even vex, say, He ah, vex. He no get 50 million. And we know say people dey work hard for Lagos, wey dey make money and say, "Okay, we fit give you payment plan for up to 10 years." They pay am small, small. You fit even move inside the house when you only pay half. Okay. So we get people wey don move into our house today now, wey they even rent out the house. Yes, you fit dey rent am, dey collect rent to settle the remaining bill. Wait, wait. You talk that one again. They never pay full money. Yes. They enter the house. Yes. Come dey rent am. Make people come dey pay them. They pay una. They pay. They pay am well. That's good though. So because the whole plan be say people, everybody, make them own house. True. You no suppose get all the money before you own the house. When you just start small. So if you don pay up to 50%, you move into the property. And we don do am. Right now, we're in five states. Okay. Right now, and we have nine estate locations, right? For Mowe, people don move in, Ogun State, for Lekki here, people don move in. We dey plan to do some of these things too in Abuja very soon. Once people don pay 50%, and it's a payment plan that is as long as 10 years. 10 years. So we get people wey dey pay 50,000 naira monthly for one bedroom. Okay. We get people wey dey pay 75,000 naira monthly for two bedroom, and then there's three bedroom to people wey dey pay 100,000 naira every month. Okay. Right? Okay. So if you be like say right now, somebody dey listen to us now, is that strength now like 400,000 per week, depending on where you dey stay. If you calculate and finish, Yes, depending on where you dey stay. And e no get room for im own. So we say start small, put am for side. If you don pay 50%, put person inside, make dem finish the payment. Any day your landlord vex, you too vex. Say, "I get house, Oh, yeah. I no just, make una pay me money." I no just never go. Yeah. And the way we do am, right now as I dey talk to you, one of the space wey we work na for Nigerians wey dey diaspora, wey family members, blood brothers, wey dem don show pepper. Na this thing wey you talk earlier, say they go don send them money. Oga, build house, build house. They don show, they no build anything. They don show them pepper. So they dey abroad, they go call us say, "Please, I don send you your property. I want to pay small small." You know say they don used to this mortgage system for Yes, for that side, yeah. So when they come home, many of them dey come this summer. They already get house wey dey wait for them. Na where we start from. Right now, we get people for over 19 countries. Okay. Nigerians wey scatter for over 19 countries wey dey do this with us. So na monthly small, small, small payments wey we dey do just to help people. Say moving inside your house, make e dey easy. Yeah. Make e dey flexible. Yeah. Na wetin we dey do for people that. And all these things is done digitally. Okay. You fit inspect everything online. Yeah, na wetin I wan talk be that. So you fit get all this information online without you even showing face for the place. Go, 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 go. Yeah. Ah, because you know say we dey talk about corona dey, social distance, people no too dey move around like that. Yeah. And I still talk am say we dey even dey look at people wey dey diaspora more. Yeah. We get them plenty. Dem no dey Nigeria. Yeah. So how they wan take see the thing wey una dey do for them? How una dey do am? Dey give them this information? Okay, so if you know, anywhere you are right now in the world and you are listening to us, just go to www.realvest.ng. Okay. www.realvest.ng. Realvest is REALVEST.ng. You can also visit us on Instagram. You can send us an email at hello@realvest.ng. Okay. Right? Check all these properties. No, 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 camera be that. So if it's Okay. Then, maybe Make dem see my face. Make dem know say na you talk am. So na realvest.ng, all these houses, you go see them, all the locations for Ilorin, for Owerri, for Abuja, for Ibeju Lekki, for Ogbomosho, e dey there. You go see am there. Yeah, all the information dey there online wey people fit follow up. You know say wetin dey even dey make people dey fear sometimes about payment of small money, like that, like that, small, small. That they go dey think of, shey I go fit meet up? If I no meet up, shey my money don go? If I no meet up this 10 years, say, okay, they say that 10 years, oh, something happen, money no complete. Yeah. How una take dey manage those kind of situations if e happen? How una take dey, you know, dey help them? Okay, so all those things dey online. Okay. So you don dey pay, dey go, something come happen. All you just need to do is say, send us message, you want terminate the contract. Okay. So if you terminate the contract, if we never give you the apartment, say we never give you the apartment, say, "Okay, no wahala, terminate the contract, we remove administrative fee." Fee from the matter, yes. And then you get, and everything is done online. You receive your payment within 24 hours. Ah, sharp, sharp. No be say go come. It's done online. So you fit go online, dey check, say wetin these people don do. Check all the testimony wey dey out there, wey people don dey see, and wey they don dey talk about us. Say, go check am. E dey there. This no be wayo wayo. Shey una get other payment plans aside these ones wey you don yarn us so? Other payment plans dey for people wey wan, okay, wey they no wan buy house or buy land. Shey una get rent own wey una dey do for people, or how the matter take be for that side? We never start. Okay. But we dey look at am because what we dey do is say we dey use technology. We look for ways wey say you no need dey beside us before you fit do anything when real estate come. Na true. So we dey some products still dey inside. Wey una dey put in works. Wey we dey put in work. Say if you get rent related issue, say how you pay your rent, or you get house where you want to manage. Wey you wan manage, we dey work some things out for that one. So if say I get land now and I wan make una help us, help me put am out there, make people fit, okay, come build or come buy. Shey una go fit dey do that kind thing? You fit contact us if you say you never enter Yawa already. No, no, no be that kind Yawa land o. Na land wey I know say na me get. All those kind of movements. You fit contact us, wey we see wetin we fit do for you. But everything wey we dey do dey online. The documentation wey you go get na online. Payments na online. The property na online. And the moment wey you don pay the first price, we go don send you legal contract. So you don get all the information wey you need. So if you start today with 50,000, we no go tell you say cement don go up o. Na that same price we dey pay dey go. Wow, wow. Una don hear am o. This na better, better information wey we carry come so from Realvest NG. And the matter dey very, very simple. As you don talk am, I like as you break am down. Yeah. People wey dey watch us, they go, I hope say una don write. Una don carry information. Oga, you go give us numbers. Yeah. Maybe people call una. Make we see the number. Make you talk as the number for us. Give us your social media handle. So they go fit reach out to una. Say, "Oh, yeah, oh, I get land, or I wan buy house, so I wan begin like this. How I wan take do am?" So give us those numbers. Na your camera be that. Okay. Where you fit start first is na say make you send us email. Okay. You know say we don do tech, we don dey go tech. No, it's necessary. It's necessary. For our email na hello. hello@realvest.ng. Hello, HELLO @realvest.ng. Another place wey you go fit see us say we too we dey social media, we boku for Instagram wella. Na Realvest NG on Instagram. Make you go there now. Make you see all the things wey we dey do. For your screen now, you go see am. There we dey answer you speedily. People dey online right now. Wey dey respond to all the questions wey dey sharp sharp. Wey go dey respond to you. Correct. And if you wan contact us, our phone number, which I will give you now, is 090 182 694 97. Na im be that. And e dey screen too. When you call us, say you wan start the plan, say you wan get two bedroom, you wan get three bedroom, whether for Owerri, for Abuja, for Lagos, whether mainland or island, for Ogun State, in Mowe, for Delta, and for Ogbomosho, even Ilorin, Kwara State. You know, see, the matter wey people dey fear, say when they don talk about real estate, like, they go dey think, as that man take talk, say e no get 50 million o, e no get that kind money o. But e good. The man shout am. E shout am. E good as una don talk say small small payment plan dey wey anybody fit start with 50K, dey do am, dey pay am, dey go small small. Una don hear this matter. I believe say all the information wey una need, una just go online there, go check them. Go check them. Call those numbers now. Call the number now, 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 now. As him talk am, people dey wey go respond to you immediately. Immediately. Wey go give you all the response wey you need. The number dey there na 0901 8269 497. Make una go call them now, yarn with them, and make una know as the matter take be. Make e no be like that man wey talk say, "I no get money o. Just give me small one, make I collect." You know wetin happen? You know say if you buy two gala and buy one Coke, na one 9 inches block be that. Bam! Many people don eat three bedroom flat this year. They don chop three bedroom flat. Oga Damilare, thank you very much for joining us this morning. Thank you too. E good as you don come out, talk, yarn this conversation. It makes sense as you take do am for us this morning. Thank you for having me. Una don hear am. This na Realvest NG. They don carry the matter come. They bring am come your TV screen. Bam! Say, "Oh yeah, oh, that money wey you dey chop, dey use am dey buy cloth of so, so, so thousands. Invest am inside the house. Buy land, buy house. Make your movement go better for you."